Bemba li bemba ba ye beli bemba bemba li bemba ye bemba li bemba ba ye beli bemba bemba li bemba ye ye wana beli ba ye ye wana beli ba ye wana beli ba ye wana beli ba ye. Bonjour à tous et à toutes. Bienvenue aujourd'hui pour parler de la kora. La kora, c'est un instrument à cordes pincées de la famille des harpes. C'est un instrument sur lequel les cordes sont tendues sur un corps de calebasse, de gros fruits que l'on trouve essentiellement en Afrique, assemblé à une peau d'animal, peau de chèvre, peau de mouton par exemple. La calebasse assemblée à la peau va créer la caisse de résonance dans laquelle le son des cordes va tourner, s'amplifier et ressortir pour nos oreilles. Cet instrument est originaire d'Afrique, Afrique de l'Ouest exactement, du Mali. Là-bas, il est beaucoup utilisé par les griots pour accompagner les légendes, les contes, les épopées liées aux rois des différentes régions du Mali. Il y a plusieurs légendes à son sujet. Les 21 cordes pourraient représenter les personnes de la famille, 7 pour le père, 7 pour la mère, 7 pour les enfants. On dit aussi qu'à l'origine, il y avait 22 cordes et qu'il y en a une qui a été enlevée tout au bout, mais on a laissé le trou dans le chevalet pour se souvenir de celui qui le premier a joué de cette corde, un vieux griot sur les terres du Mali. Il paraît que la corde aurait été mise dans sa tombe avec lui. Il y a beaucoup, beaucoup de légendes. Cette kora viendrait d'une femme génie à qui elle a été dérobée. Il y a tellement de légendes qu'on ne sait plus très bien comment est apparue la kora. Un tisserand africain, fatigué de sa vie sédentaire, décide un jour de s'en aller tailler la route. Pour vivre en chemin, il enseignait aux bergers l'art de tisser la laine de leurs chèvres et de leurs moutons sur des cadres de bois. Pourtant, en un certain village, un homme ne voulut entendre parler ni de cadre, ni de bois. Lui préférait la douce rondeur des calebasses et les espaces sans limite. Plutôt que de tisser la laine, il prétendit même pouvoir tisser le vent. On se moqua bien de lui. Pourtant, le jour où il se présenta face à tous avec son nouvel instrument, corde tendue sur corps de calebasse, le son qui en sortit médusa sur le champ et hommes et femmes et chèvres et moutons. Et c'est depuis ce jour que l'on appelle les joueurs de kora aux doigts délicats les tisseurs de vent. Bemba li bemba ba ye beli bemba bemba li bemba ye ye wana beli ba ye ye wana beli ba ye wana beli ba ye wana beli ba ye.